As cre voish hooar oo yn Ghaelg, ansherbee? Cre voish, or quoi voish hooar oo yn Ghaelg, cre va gynsaghey? Oh, well, ny fer share foddee sleih goll rish yn Gaaue. Yn Gaaue, oh, s'mie shen. Aye, va mee cho shilley er y Gaaue nish as reesht, marish Illiam Pat y Radlagh. As va mee er y keayn rish bleeantyn. As tra haink mee er ash lurg yn caggey, va brastyllyn goll er Rhumsaa. As kuse dy sleih ayn, as sleih goll rish Illiam Pat y Radlagh, Charles Mooar y Crenn ass y Vank, Mac Varkish, Juan Mac Varkish, Walter y Cleree, as ram stoo myr shen. As nish as reesht va mee çheet er ash dys Mannin er my laghyn seyrey, as va mee goll stiagh ayns ny brastyllyn dy eaishtagh rish ooilley yn chooish. As va mee jannoo ram obbyr my lomarcan. As eer tra va mee my phaitçhey goll mygeayrt er y twoaie, va beggan dy Ghaelg goll er loayrt. Aye, cooid smoo jeu just enmyn jeh reddyn va goll er loayrt dy cadjin. Goll rish bangyn as shibbraghyn as reddyn myr shen, voish yn slan shie, agh ghow mee tastey jeu, as va paart lioaryn Gaelgagh ayns y thie aym's, shenn Bibleyn as y lheid, as haink dy ve sym mooar orrym orroo. As ren mee my chooid share dy ynsaghey yn grammar as dy lhaih assdoo. Shen yn oyr dy row mee gynsaghey. As va ram enmyn buill ayn ass y Ghaelg, as va sym mooar aym's orroosyn. As haink dy chooilley nhee dy ve sniauit cooidjagh, ghooinney. As ny s'beccan as ny s'veccan, haink ee rhym. As ta beggan aym's nish. Oh, it's fodd, ta foast. Beggan aym's nish. Yeah. Ga nagh vel caa aym's dy loayrt rish monney dy leih as Gaelg oc. Yeah. Agh cha nel ny fir aegey sym oc nish myr v'ad roie. Agh s'quaagh eh dy vel ram Sostnee ec y çheer nish, as ta sym ocsyn er y Ghaelg, ga nagh vel caa oc dy ynsaghey ee. Agh eer just kuse dy shiaghteenyn er dy henney, v'ad cur uinnag vooar ayns y cheeill ayns shoh, Keeill Yude. As va'n ard-joughan ayn dy chummal y çhirveish, dy chur moylley jee, as haink kuse dy Hostnee rhym, as dooyrt ad, nagh by vie lhiat lhaih lessoon ass y Ghaelg ec y çhirveish? As dooyrt mee, o, by vie lhiam shen y yannoo. As ren mee myr shen, as va mee lhaih ass y Ghaelg, as v'ad geiyrt orrym ayns y Vaarle, ayns duillag er lheh. As lurg y çhirveish, dooyrt ad dy row ad lane graihagh er y çhengey, just dy eaishtagh r'ee. As haink ben er lheh aym's, as dooyrt ee, va shen yn chied keayrt dy row mee er ve geaishtagh rish y çhengey shen. As va mee coontey mooar jee, dooyrt ee. Well, cha nel shen ro olk. Oh, cha nel, cha nel shen. As adsyn ooilley nyn Sostnee. Yeah, that's foast arryltagh. Shen eh, you know, shen eh. Clashtyn as, well, ta fys oc, tra t'ad geaishtagh rish y çhengey, ta fys oc dy row eh ayn keayrt dy row, as dy vel eh bentyn rish yn eiraght ain. Nagh vel? Yeah. As t'eh jannoo, lhisagh ad geaishtagh r'ee ny smoo na t'ad caa oc ec y traa t'ayn nish. Shegin dooin loayrt assjee, ghooinney. Yeah, shen scanshoil, t'ou kiart, ghooinney. Aye, shegin dooin.